On off kat sini. Dan yang ini dia punya pemicu. Yang ini untuk starter dia lah, starter. Lepas tu yang ini kalau kita tolak macam ni, nanti minyak dia akan naik lah, macam tu. Okey, yang ni ada dia punya choke. Okey, dia ada 2 skru tau kat sini. Ada 2 skru dekat sini. Yang ini untuk bar dia. Okey, yang sebelah ni untuk kita isi minyak lah, petrol dengan tuti. Okey, petrol dengan tuti. Okey, yang inilah dia punya barang-barang yang lain. Okey, yang ini adalah dia punya bar. Yang ni cover dia. So, yang ni bar dia 12 inci. Okey, dapat satu dia punya botol. Ni untuk campuran tuti dengan petrol. Okey, manual book macam biasa. Lepas tu akan dapat dia punya ni, dia punya rantai. Okey, ni dapat cylinder oil. Yang ini adalah dia punya tools. Okey, dia punya tools ada dapat Allen key, ada dapat skru, ada dapat pembuka nut. Lepas tu yang ini untuk pengasah dia punya chain.